Başladım, seninkine mesaj attım bak. Ne oldu, cevap verdin mi? Yok, daha vermedi ama bak şimdi kesin verecek. Bir süre hiç gerek yok. Bu sefer o çocuğu buldum yani. O çocuk bu çocuk. Sana da koyayım mı? Koyan koymuş, ne oluyor burada? Öyle o kadar şaşılacak bir şey değil ya. Bu binlerce yıldır yapılan bir şey zaten. Sen de biliyorsun. Ya sen ne saçmalıyorsun? Ne oluyor? Ne anlama geliyor bu? Ne demek yani? Gördün mü bak, haklıyım işte. Bak dedim sana, insanlara çok hızlı güveniyorsun. Al işte. Ya buna gerek var mıydı? Allah belanızı versin. Nasıl